Soy Facundo Casal, soy CEO de Sudamerican Miners. Nosotros lo que hacemos en SAM es tratar de simplificar todo lo que sería minería de Bitcoin específicamente para que pueda llegar a la persona que no tiene los altos conocimientos que tiene alguien en una granja de alta tecnología o las granjas muy grandes que se ven en los videos. Siempre fue tratar de hacer la minería sencilla o por lo menos que pueda hacerse sin todos los agregados que tiene una granja grande, pero también de forma segura. Es un ambiente que se ventile para poder extraerlo y para poder ingresar nuevo aire frío. Y eso en la actualidad siempre se hace con aire, o sea, movilizando aire, que también desemboca en el problema del ruido. Y es poco viable tenerlo en un ambiente donde haya domicilio cerca u otras personas. Entonces como que empieza a reducir mucho quién puede tenerlo o dónde se puede tener. Sami lo que hace es resolver de estos problemas el más complicado, que es el del ruido, y al mismo tiempo el de la temperatura, que el problema es la refrigeración. Utilizar aire para refrigerar tantos chips que están trabajando a tanta potencia genera mucho calor, mucha electricidad que se transforma en calor. Los mineros usan la refrigeración por aire, que si lo ves en una computadora o en una computadora la usan para refrigerar con un solo cooler el microprocesador de una computadora. Ahora, en un minero de Bitcoin cada vez los hacen más potentes, cada vez tienen chips más potentes y generan muchísimo más calor porque obviamente demandan de mucha energía para funcionar. Entonces, a la larga no es perdurable que sigan utilizando refrigeración por aire. Nosotros retiramos los ventiladores que trae, los coolers, que son los que lo refrigeran, y al mismo dispositivo lo metemos boca abajo dentro del SAMI, que es como un gabinete que se llena con un líquido dieléctrico. Ese líquido dieléctrico no conduce la electricidad, lo que lo hace seguro para poder colocarlos acá adentro. Este líquido ingresa por debajo de los mineros, al estar en vertical hacia abajo, y extrae todo el calor de los chips y se lo lleva hacia arriba, como tiene que ser. Después el mismo líquido va decantando y se va yendo del gabinete en el que está hacia otro compartimento, en donde nosotros con agua, sin mezclar el líquido porque no se puede humedecer, retiramos el calor. Con agua fría nosotros pasamos por a través del líquido, nos llevamos el calor y lo volvemos a mover hacia otro depósito de agua fría. Nosotros cuando metemos los dispositivos adentro del SAMI podemos pedirles más potencia, digamos, darle más electricidad y dar más potencia de la misma que te dan de fábrica. El minero, cuando vos lo compras, te dice que puede dar 100, por ejemplo, pero los chips son capaces de dar muchísimo más. Nosotros los llevamos hasta 150, 160. Al arrancar Bitcoin, se buscaba que los mineros estuvieran desparramados por el mundo, por decirlo de una forma, y que fuera descentralizado, ¿no? Que unos pocos tuvieran, digamos, el poder de emitir esa moneda. Y los fabricantes de ASICs, que son los mineros más potentes de Bitcoin, porque al principio Bitcoin se podía minar con una CPU, o sea, con una misma computadora o con una placa de video, igual que Ethereum hoy. Ahora ya no se puede. Los fabricantes de los ASICs se fueron preocupando por hacerlos más potentes y demás, pero se olvidaron de que la gente normal los podía tener en la casa. Las interfaces gráficas de los mineros para configurarlos son muy complejas, por lo menos no son muy intuitivas. A nosotros nos gustan las computadoras y demás, pero tampoco nos es fácil entender qué funciones tiene cada minero, cómo podés configurarlo. Encontrarlo para configurarlo no es que hay una dirección y vos entrás, sino que cuando lo conectás a internet tenés que buscar en qué IP se asignó, entrar a ese IP. Ese IP puede cambiar, entonces si hoy estaba en la IP terminada en 19, mañana puede estar en la 20, y tenés que ir probando, tener un programa aparte para buscar los dispositivos conectados en esa red. Hay muchas funciones que no piensan en un botón de apagado, por ejemplo. No podés apagar el minero con un botón de apagado, tenés que sí o sí tener una térmica y apagarlo, porque al mismo tiempo tienen en su mayoría 2 enchufes. Entonces, está muy pensado para grandes granjas, no está pensando en los usuarios chicos que quieran minar con un solo minero. Sami también trae esa solución. Sami evita que tengas que interactuar con los mineros. La idea nuestra es que interactúes con el Sami y que toda la configuración y todo lo necesario para funcionar bien lo haga el Sami. ¿Por qué? Porque siempre es lo mismo. Estamos yendo a que sea como un smartphone. Ahora es simple, ahora es lo más simple que se pudo hacer, pero estamos yendo a que primero se tiene que simplificar para que sea sencillo y después se tiene que hacer lo más inteligente posible. Para la mayoría es como una locura que puedan tener en su casa eso cuando nunca antes podrían haber tenido en su casa un minero por el ruido, el calor o por lo que requiere también a nivel ingeniería.